hutan, gunung berapi juga jadi tujuan wisata karena panoramanya yang selalu memukau. Meski setelah awan panas dan semburan api meluluhlantakkan kehidupan di sekitarnya, rata-rata terpesona menjelajah wisata gunung berapi. Kalau kamu berkunjung 2-3 tahun sekali, rasanya kamu bakal ketinggalan banyak tempat baru. Di bawah ini ada beberapa tempat wisata baru di sekitaran Merapi. Coba cek yuk, lalu tandai mana yang sudah kamu kunjungi, mana yang belum, dan mana yang menjadi favorit. 1. Lava Tour Merapi. Pasca erupsi 2010 lalu, Lava Tour di kawasan wisata Merapi ini amat berkembang. Memang wisatawan harus merogoh kocek lebih dalam untuk menikmati opsi yang satu ini. Tapi sesekali menikmati Merapi dengan sedikit tantangan mobil off-road gini, bolehlah. Harga Rp350.000 sampai Rp600.000 tergantung rute. 2. Museum Sahartaku. Rumah seorang warga yang adik disapu awan panas pada erupsi 2010 silam. Ini jadi saksi betapa dahsyatnya letusan Merapi. Dinding terbakar, barang-barang hangus dan meleleh. Bahkan tulang-tulang hewan ternak yang tak mampu selamatkan diri kala itu ada di sana. Datang ke sana, hawa sedih pasti gak terhindarkan. Red Traveler. Harga gratis. 3. Merapi Park. Merapi Park berisi berbagai miniatur landmark negara dari seluruh penjuru dunia yang terletak dalam satu taman yang luas. Miniatur tersebut dikelilingi oleh rumputan dan bunga yang tertata rapi. Suasananya jadi nyaman, cocok juga buat tipis-tipis trip traveler. Harga Rp20.000 untuk masuk area World Landmark, Rp10.000 untuk masuk ke suatu tempat. 4. Lost World Castle. Berlokasi di sampingnya, Lost World Castle menyajikan keindahan lanskap Gunung Merapi. Belakang benteng, ada banyak spot menarik di area ini, diantaranya Taman Kobo, Sayap Bidadari, Awang Putih, hingga sepeda motor terbang. Tempat ini juga asyik buat untuk foto. Harga Rp60.000. 5. Bunker Kaliadem. Ruang dalam tanah dengan balutan struktur beton yang kukuh jadi andalan kala Merapi sedang. Thank you.
memories die out too hard. But we were traveling long tails just to find the loudest seas. We said no by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, suddenly under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees.